Väga hea pall tuleb sinna nüüd Volodinel. Volodin paab palli kasti ja see pall maandub väravas uskumatul kombel. Saab uuesti proovida tsenderdust, see kord taha posti. Ja käre! Oi! Karm ööle! Selline karm! Kedagi on neist ero saab sealt lüüa ja Veen saab lükata saame kohpa ei lähti värava all ja tuleb ära ja tuleb kääridega ära sealt.